Camp শুরু হতে চলেছে। 3 তারিখে আমরা 11 ব্যাটালিয়ন ত্রিপুরা স্টেট রাইফেলসের তরফ থেকে অ্যাডমিনিস্ট্রেটিভ ক্যাম্প করতে চলেছি। Gedeon Kaipeng, Mister Gedeon Kaipeng, son of Mister Ganga Malanlal Kaipeng. Joto se kotor officer. Bujikha? Bo bini bumung Sri Ashish Debnath, Commandant 11 TSR, tai tongo chini oro uposthit SDM office ni protinidhi DCM, tai bini logi bongni je bono sahajyo khainai rok borok bo tongo o jaga. Tai tongo chini TSR ni Assistant Commandant rok, SOs, tai chini TSR ni je jowan borok bo tongo. O tini ni o jaga ni je administrative program no kaham khe bahai khe chwng khaiman, abono sahajyo khaina bagwi jotono jaga bisi tong tini. Jotono ani bwkhani kha kaham janugo. Oro chwng tini SDM office ni je sahajye je administrative camp chwng je oro khaina thang tongo. Aboni bising, aboni ukologo je uddesyo abo khe omtwi se norok bo bujikha saimaya. Norok jodi no oro ni thangwi nai, SDM office o thangwi nai, o PRTC othoba ST certificate registration khaina thangkhai, oro norok thangna gari bhara rinai. Gari bhara ri thangwi aro thaisa thangwi nai norok form rok paina nangnai. Niji fill up khainai rwkhe buino ma khairi jabanai. Ekdini wngya, office ni bibhinno dhoroner process tongo, o table ni a table o. Ekdin bai wngya, 2-3 din thang nangnai, 2-3 din ni gari bhara. Buino sinani nangkha, sinani, sinani aboni rang rok ma rwo. Aboni hoite norokno bahai khe sujog subida khai rwi man, aboni bagwino chwng 11 Battalion TSR ni hoite o administrative camp organize khaimani karon. Chwng age bo koyek mas age o jaga health camp, civic action program khai thangkha. Abo joto norok saimano, chwng tangwi khai tongo, o gram no twinai chwng tangwi o samung tang tongo. Chwng naio je o gram no bahai khe chwng kaisa model gram swlam man. Chwng abono o gram no chwng selection khaina kha je o gram no chwng ekta kisu mane oroni development ni bagwi chwng kisu da khai manno abo chwng chesta ta nai tongo. Aboni bagwi norok bo chwngno sahajyo ma khainai. Ha, chwng jemon PRTC, CDM, ki na bole, ST certificate, aboni bagwi chwng je khainani bagwi chwng je khai tongo, nono je khainani bagwi chwng sahajyo khai tongo, a jaga norok bo chwngno sahajyo ma khainai ta khai sab sabo khaijakya tongkho. O para o tei sabo sabo ni amtwi baki tongkho, sabo khaimaya kho, aborok norok chwngno ma sanai. Tasingo DCM saheb saka je obo borok khaino tongo, sob somoi khai tongo. Bong office ni hoite abo khaino tongo. Tophano oroni borokni uddesyo, oroni borokni kaham ni bagwi chini je, chwng je uddog nakha, abo bagwi borok oro phaikha. Hingke tini jara khaijakya kho, jara tabuk baki tongkho, borok kagoj potro tubui nai tini o jaga joma rwkhaidi. Hingke bo tini o jagani no bo obo twlang thangnai, thangwi nai aro hobe khainai teisa rohornai. Bo bujikha ni kok? Hingke nono aro amtwi to tong, teibo khaijakya kho, cherai khonai rokni. Aborok khaijakya hwnkhe norok oro kagoj potro twi nai, tubui joma rwkhaidi. Bujikha? To ang tei kono to sana naiya. Norok kaham no tongdi, o para no kaham khe tisadi, naithok khe tisadi. Joto saito chwng saito khainai, chwng agriculture department, amtwi rok bai bo chwng kok sai tongo, nono tamo tamo rwi man, hai khe tamo saito khai man. Aborokni chwng bebostha nai tongo. Norok bo chwngno sei babe logi ma rwnai. Thik ase? To aswk saino ani kok.